Bueno, en Burucuyá nos depara alegrías encontrarnos con músicos que comienzan, pero también con la trayectoria y con gente que está, de alguna manera, bueno, dejando paso a otros, pero que va a seguir en la brecha. El maestro Alfredo Almeida, ¿cómo está usted, maestro, aquí en Burucuyá? Muy buenas noches, estoy totalmente emocionado, sinceramente la emoción me embargó esta noche. Yo sabía que iba a ser así, porque tomar la decisión que yo lo tomé no es fácil. No es fácil, porque fueron 60 años de caminar con la música y tomar esa decisión es un poco difícil. Pero llegué al buen momento que tuve que decidir, y más con el apoyo de mi mamá, que tiene 92 años, y me dijo, retirate, mi hija, si ahora que estás entero, todavía... Falta algunos pedazos, pero bueno, pero se entera dentro de todo. Y mi hijo también me pidieron lo mismo. Entonces, tomé la decisión y aquí estoy ahora, bajo los escenarios, pero siempre en el corazón de todos los chamameceros. Sin duda, me llegó a mis manos y de ahí comencé a amar el chamamé. Aquellos discos de Tránsito Gocomarola, donde el dúo Cáceres-Almeida era relevante en su trayectoria. ¿Cómo nace ese dúo y cómo llegan a Tránsito Gocomarola? Bueno, yo como comentaba ya en otros medios, yo con Cáceres ya nos conocíamos de la escuela, estábamos en la escuela juntos ya. Y de ahí nace nuestra amistad, él siguió, ingresó con el conjunto de Gocomarola, y yo me faltaron, tuve que esperar unos años para que me convoque Gocomarola y para que coincida encontrarnos o reencontrarme con mi compañero Cáceres. Y bueno, y ahí comienza todo, está ya por el 68 más o menos, por ahí. Caminos recorridos con la música miles. Oh, 60 años, sacá la cuenta. También que no fue en forma consecutiva porque hubo un impasse también dentro de esos 60. Cuando ya inclusive ya había tomado la decisión de ya alejarme definitivamente de esto, y bueno, entonces Avelino Flores me convoca y me invita a participar en Toro de Arce, y estuve 14 años todavía a partir de ahí, y con eso lo completamos a los 60. ¿Qué sugerencia para los cantores que se arriman? Por ahí los consejos son difíciles de asumir, pero las sugerencias de un músico de trayectoria hacia otro son muy importantes. Yo te explico algo. Lo que yo veo, hay muchos chicos con muchísimas condiciones, cantan muy bien. Lo que yo estoy notando de un tiempo a esta parte es que no hay creatividad. No crean los muchachos por ahí que se quedaron en el tiempo. En cuanto a la poesía, eso sí, al mensaje. La poesía y la música también. Lo componen temas, no sé, y si lo hacen, bueno, es otro color ya de y no se puede pretender que ellos hagan lo que hicimos nosotros hace 40 o 50 años, porque las generaciones vienen avanzando y ya vienen con otra mentalidad. Yo no quiero que respete las raíces, que no se aparten de las raíces del chamamé, que cuando componen un tema que tenga melodía y que se pueda silbar, por lo menos demostrando que hay melodía. Pero lo que pasa es que los muchachos por ahí se pasan, como son tan veloces, tantas condiciones, tantas aptitudes tienen, que bueno, que por ahí se olvidan un poquito de la melodía, y eso es lo que no quiero, que se desvíen de eso. Exactamente. En un rincón alegre de verdes naranjales, yo tengo mi ranchito pleno de dicha y paz. Allí aves canoras con trinos celestiales aumentan la fortuna que no soñé jamás. Una mujer que comprendió las penas de mi corazón, una mujer
que me brindó el bálsamo de su pasión. Tan solo yo quiero cantar la dicha plena de mi ser y en mis versos recordar lo que ha podido una mujer. Hoy yo gozoso canto y olvido las tristezas de aquel ayer infausto, minó mi corazón. Y digo emocionado a la que con tibieza sacara del letargo la más muerta ilusión. Una mujer que comprendió las penas de mi corazón. Una mujer que me brindó el bálsamo de su pasión. Tan solo yo quiero cantar la dicha plena de mi ser y en mis versos recordar lo que ha podido una mujer. Tránsito o Gomarola, ¿qué recuerdo tiene? Recuerdo de Coco, no sé, incalculable la cantidad de recuerdos. Yo recién le decía a un medio que me hizo una nota que yo de Gomarola lo recuerdo todos los días de mi vida, todos los días, tanto por la música como por la amistad que nos unía. Y yo lo recuerdo siempre. Y no me deja mal que la enseñanza que me dejó Coco, a él le debo la mayor parte de los conocimientos que adquirí, yo se lo debo a Coco. Igual lo mismo me decía Roque Librado González, con quien tuve la oportunidad de hablar hace unos años, y tantos artistas que con Verón Palacios, con gente que pasó por ese conjunto y encontraban en Don Tránsito un padre casi. Aparte un padre, un amigo, él no nos consideraba a nosotros integrantes, no, él andaba con nosotros y chapoteaba con nosotros y nos cargábamos y nos decíamos cosas y él nos iba a tomar un vaso de agua sin acercarlo a los compañeros, nos invitaban a tomar algo y decía, espera, vengan, sea un vaso de agua, una gaseosa, lo que sea, pero él siempre con sus compañeros. Maravilla. La humildad que tenía Coco era una cosa que no se puede explicar. Finalmente, maestro, para no entretenerlo más, ¿qué ha parecido en Urucuyá el festival del chamamé tradicional? ¿Cómo lo ha visto? ¿Cómo lo ve? Se va superando, año a año se va superando. Cada año uno viene y se encuentra con cosas distintas, pero para bien. Lamentablemente anoche nos jugó una mala pasada al tiempo. No. Pero bueno, eso es cosa natural, así que eso no tenemos por qué extrañarnos. Pero el festival en sí es una hermosura esto. Todos los años se va superando, repito. Gracias, maestro. Lo mejor para la vida que se acerca de esta etapa nueva y siga apostando y sosteniendo el chamamé. Bueno, muchísimas gracias y te agradezco haberme sacado al aire en tu programa, que no sé cómo se llama. Sí, la provincia de Buenos Aires, la ciudad de Maipú. Ajá. Hay a 120 kilómetros de Mar del Plata, Radio Libertad. Listo, para tu audiencia entonces, desde aquí un abrazo grandote para todos. Gracias. Mi corazón con todos. Corrientes y no olvidé mis pagos, soy el que canta y siente a su terruño amado. Tengo allí mi viejita, cual preciado tesoro, la nostalgia me invita. Los días
días lejanos de infancia feliz, por esas campiñas doradas de sol y el límpido cielo en las mañanitas y sus tardecitas de bello arrebol. Profunda tristeza me da al recordar mi lindo terruño, divina creación, y con mi guitarra te evoco en mi canto que disfraza el llanto que quiero ocultar. Feliz por esas campiñas doradas de sol y el límpido cielo en las mañanitas y sus tardecitas de bello arrebol. Profunda tristeza me da al recordar mi lindo terruño, divina creación, y con mi guitarra te evoco en mi canto que disfraza el llanto que quiero ocultar.